Fakatulou ki he Hau ʻo e fonua mo hono fale, ki he houʻeiki mo e kakai kotoa ʻo e fonua, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakahoko atu e fakahohaʻa ni. Siʻi kāinga ʻo Tongatapu 6, ʻoku ou fakamālō atu he falala naʻa mou ʻomi maʻaku he taʻu eni ʻe fitu, ke u fakafofongaʻi ai kimoutolu ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ko e taʻu ni ʻoku ou toe pole pē ke u hoko atu hono fakafofongaʻi kimoutolu, ʻo ka mou ka toe ʻomi haku faingamālie. Naʻa ku hoko ko e fakafofonga koeʻuhi ko koe, ʻa e faʻē, ʻa e tamai, pea mei he fānau ki he toulekeleka. Fatu ai e kaveinga ngāue, ko koe ʻoku mahuʻinga. Hoʻo moʻui, hoʻo fakakaukau, hoʻo fiemaʻu, hoʻo ngaahi fakaʻamu mo hoʻo vīsone ki he kahaʻu, kiate koe mo ho fāmili. Ke ne fakamanatu maʻu pē kiate au, ko koe ʻoku ou fakafofongaʻi, pea ko koe ʻoku mahuʻinga. Ko koe, ko kimoutolu, fakataha mo e fonua, ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi ngāue kotoa pē kuo u fakahoko lolotonga ʻeku hoko ko homou fakafofonga. Naʻe fatu ʻa e kosilio ʻo e vāhenga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e pule fakavahe mo homou kau ʻōfisa kolo, kau pule kolo mo e kau fakafofonga mei he ngaahi kolo, ke ʻomi ʻiate kinautolu homou ngaahi leʻo mo e fiemaʻu, pea ke fakafatongia ʻa kinautolu hono tokangaʻi ʻetau sēniti fakavāhenga fakataha mo e ngaahi ngāue ki hono ngāueʻaki. Naʻa mau fatu ai mo e kosilio ʻetau vīsone, ko e ʻānaua ki ha Tongatapu 6 ʻoku malu, ʻoku maau, ʻoku fiefia, Tongatapu 6 ʻoku tauʻatāina mo melino, fakalakalaka mo tuʻumālie. ʻE fakahoko ai ʻetau ngaahi ngāue lalahi ʻa e motuʻa ni fakataha mo e kosilio mo kimoutolu e kakai ʻo e ngaahi kolo, fakataumuʻa ke maʻu ʻa e vīsone ko eni. Naʻa tau poupouʻi mo tokangaekina makehe ʻa e ako. Naʻe langa e ngaahi fale ako ke fakafaingamālie e kalasi kinitī ki he foomu ua ʻi he ngaahi ʻapiako GMS ʻa hotau vāhenga. Fakahoko e pō ako he taʻu kotoa, ke tokoniʻi e fānau ako foomu 5, 6 mo e 7. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e ola mei he taʻu ki he taʻu, māʻolunga ange ʻetau kau lava ʻi he sivi, hono fakahoa ki he ʻavalisi fakafonua. Ko e taumuʻa, ke maʻu fakaʻilonga ako māʻolunga ange ʻi he ngaahi fāmili mo e ngaahi lotofale kotoa ʻo Tongatapu 6. Ko e toki malu moʻoni ʻa e kahaʻu ʻo e fāmili mo e fānau. Pea kuo tau mātā tonu e ola ʻetau teke ʻa e ako, kuo aʻu ʻetau fānau naʻa nau kamata mai ʻa e pō ako, maʻu honau ngaahi fakaʻilonga tipiloma, BA, mo e ngaahi fakaʻilonga fakaako māʻolunga ange. Pea maʻu ai ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻo tokoni ki he fāmili, siasi, pea mo e fonua. Kuo tanu e ngaahi hala, ʻuta mo kolo. Fiemālie ange e fefonongaʻaki, pea fakaivia e kau ngoue, mo fakafaingofuaʻi e maʻuʻanga moʻui ki tōkanga e ngaahi fāmili, ʻo tatau ʻi he ʻuha, pea mo e laʻā. ʻOku fai e ngāue makehe ki he kakai ʻoku uesia tamaki fakatamai mo fakaeloto, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa kehekehe kuo tau fepaki mo ia ʻi he fonongaʻanga. ʻOku fai e tokanga makehe ki he faitoʻo konatapu, ʻo kau ai hono tokangaekina makehe mo fakaivia ʻetau kosilio toʻutupu e vāhenga, pea mo hono tokoniʻi mo fakaivia makehe ʻa e ngāue maluʻi ʻa e kau polisi fakakolo. Kuo tokoniʻi ʻa e kau ngoue ʻaki e ngaahi palau taʻetotongi mei he puleʻanga mo e ngaahi tokoni palau maʻamaʻa. Kuo tufotufa atu mo e ngaahi tangikē vai ki he ngaahi fāmili, pea ʻoku fiemālie ai e maʻuʻanga vai inu. Kuo tokoniʻi e ngaahi maʻuʻanga vai fakakolo, ngaahi tuʻunga tangikē foʻou, ngaahi tangikē vai, pamu vai, vili e ngaahi matavai foʻou, ngaahi mita vai, mo e ngaahi tokoni kehekehe pē. Ko e fakataumuʻa ke lele houa ʻe 24 kotoa ʻa e ngaahi vai fakakolo ʻi he ngaahi kolo kotoa ʻo Tongatapu 6. Langa mo e ngaahi fale afā, maʻu ai e ngaahi nofoʻanga lelei ʻi he ngaahi fāmili ne uesia tamaki ʻe he afā honau nofoʻanga. Langa e ngaahi fale lālanga, ke hono fakaivia mo e maʻuʻanga moʻui, pea mo e fakalakalaka e kakai fefine. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe tokangaekina makehe, pea fakaivia ʻa e kau toulekeleka ʻi he ngaahi kolo kotoa ʻo Tongatapu 6. Pea mo e ngaahi ngāue kehe pē ke tokonia e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kakai ʻo e vāhenga. Kātoa e ngaahi ngāue ko eni, e ngaahi fakalakalaka ko eni, ko hono langa ia ʻo Tongatapu 6 ke aʻusia e ngaahi vīsone kuo fakatoka. Kapau ʻe toe ʻi ai ha faingamālie ke u hoko atu ko homou fakafofonga ki Fale Alea ʻi he taʻu ni, ʻe hokohoko atu pē e ngaahi ngāue kotoa ko eni ki he ngaahi fiemaʻu vili ʻa e kakai hotau vāhenga. Pea ʻe hokohoko atu ʻa e langa fonua. Pea te tau fatu mo ha kahaʻu tuʻuloa ʻi haʻatau sītuʻa fakaʻaufuli ki he moʻui tukuakiʻi, siokita mo e fakakikihi. Ka tau langa Tongatapu 6 ʻo fakatupulekina ai ʻa e ngāue fakataha, fekoekoeʻi, feʻofoʻofani, fefakaʻapaʻapaʻaki. Tongatapu 6 ʻoku moʻui feilaulau kae tēpū ke falala kakato ki he tataki ʻa e ʻOtua Māfimafi. Siʻoku kāinga, neongo kotoa ʻa e mama mo e hopohopokia ʻetau fononga mai mo e ngaahi faingataʻa kehekehe, pea naʻe moʻoni e punake hangē naʻe tā liu kae kei fonu maʻu pē, fohe ʻikai tuʻuhekina. ʻE fakafetaʻi ne fafana mai ʻa langi, mou vili atu ki muʻa. Ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. ʻIo, naʻa tau kei ʻinasi pē ʻi he ngaahi tokoni mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo fakafou mai he ngaahi founga kehekehe neongo ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa. Pea naʻe sila ki vai pē mo ʻulingaholo ʻetau fononga. ʻOku ou tui ko e palani ʻa e ʻOtua maʻa Tonga, ʻe fakasino ʻe Tupou ʻUluaki e tuku fonua, ke ʻomai maʻu pē ha ʻamui mo ha ʻamanaki lelei maʻa Tonga. Pea ko e ʻaho ni ʻoku lave monū ai ʻa Tongatapu 6. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, ko au, Poasi Mataele Tei, fakafofonga fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 6. Tuʻa ʻofa atu. Fakakātoa ko ē ʻi hoku loto totonu ʻa Poasi. Kapau naʻa ku kau he fili maʻau, ʻosi ia he fili maʻau. Te u lave pē ʻo tala atu ko Fatai. Mahalo ko e peseti ʻe 99 ʻo Fatai. Maʻu ia ʻe koe. Ko e tala ko eni, ʻi he anga ʻeku fanongo holo he kakai. Anga ʻemau feohi. ʻOku ʻikai ke ha palopalema ʻaʻaku ʻi Lakepa pea mo Fatai. ʻIkai ke ha palopalema ʻaʻaku ʻi ha feituʻu kehe te u kau ai. Ka ko e anga ʻemau mateaki mo ʻemau sio hoʻo ngāue. Pea ko e ʻata ʻemau lotu, mo ʻemau talamonū kiate koe. Fakatauange, hifo atu ngaahi tāpuaki mei langi kiate koe, fāmili, ʻi he pole ke fai. Kae tuku ʻa e fakafofonga ko eni, ʻoku ʻikai ke tau faʻa lava talanoa, ka kuo tau sio pau heʻene ngāue, pea kuo ola lelei ai, mo meaʻi kotoa pē ʻetau ngaahi hala, kuo lava kotoa. Neongo ʻoku nofo ʻi Siaʻatoutai te ke aʻu ange ki ai, kae aʻu ange pē. Ka mou ʻofa mai ʻo feinga atu ke lava, ʻuhi ke he fakaaʻu ange ʻetau foʻou he. Kae fakakātoa e kāinga mo e kau fanongo kotoa pē, ʻoatu e pōpoaki talamonū ki he kau fakafofonga mo kimoutolu kotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu ha tuʻutuʻuni fakafiemālie, fakapotopoto mo fakaʻotua foki. Tuʻa ʻofa atu. Ka ko e fifili ʻi he ngaahi pepa ko eni naʻa ku fakakaukau ki ai, ki he ngaahi nāunau ko ē ʻoku maʻu ʻe he tokotaha. Ki he tuʻunga fakalotu ʻoku ʻi ai. Ki he tuʻunga fakaako ʻi he lelei ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku manatu au, ko e tauʻanga ni ki hotau kuata Tīsema, ki he ʻeke ko ē ʻoku fai ko ē ki he kau malanga. Poasi Mataele Tei, fēfē ʻetau moʻui mo e ʻaho. Lelei, ko e tali ia, lelei. Fēfē, ʻoku ne tauhi e ngaahi lā māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa ʻoku vahe kiate ia, ʻoku ne feʻunga, ʻoku ne tauhi. ʻOku ne feʻunga mo e ngaahi tōʻonga fakalotu ʻa e ʻOtua. Pea ko e fehuʻi leva. Tongatapu 6. ʻOku ne feʻunga mo e taimi ke kei hoko atu pē ʻa e Minisitā, ko e fakafofonga ʻo e tangataʻeiki, pea ko e kakai. ʻOku ne tau, pea ne feʻunga. He ʻoku mālie ia he kila ʻi pepa ko eni, ʻi hono biography. Ko e meʻa ʻoku mālie ai ʻi hono tuʻunga fakalotu, kae toe haʻi mai, ʻi hono tuʻunga fakalotu, pea toe haʻi ʻe he meʻa ni, ko e tangata malanga hoko. Ko e tangata ko eni, ko e tangata sekelitali. Ko e tangata ko eni, ko e tangata fai hiva lahi ʻa e siasi. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. Naʻa ne meʻa ke fanongo maʻu pē ʻi he taimi ʻoku fai ai ko e Fale Alea. He kiʻi foʻi leʻo matuʻutuʻu mai ai. Ka mai tangata ko eni. Ka mai ai ke tua. Ko e folofola ʻa e Tuʻi. Ko e Tupou Ono. Fili fakapotopoto, pea mo fili ʻa e taha ʻoku feʻunga mo taau ke fakafofongaʻi hotau ʻaʻahi. Mālō kau ʻa homau ʻEiki. Naʻa mau fili ko homau fakafofonga ʻi Fale Alea. Fakafetaʻi. ʻO fakamafai ʻa homau ʻEiki. Pea mau lave monū ai ʻa e kaveinga ʻo ʻene ngāue. Ko mautolu ʻoku mahuʻinga. Moʻoni ko e fili ʻa e tangata ʻoku fai ʻi tuʻa sino. Ka ko e fili ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ʻe he laumālie ʻo e tangata. Mau ngāti mautolu ʻoku mau fili ʻa e tau tui ʻOtua. Fili ʻa e tangata ʻoku falala ki he ʻAfiona. Fili ʻa e tangata ʻi he tui mo falala kiate koe, ke fakamuʻomuʻa ki ai ʻene moʻui. Ko ai tei, ko ia pē fakafofonga ʻoku ou ʻilo ʻofa lahi taha he tau toulekeleka. ʻIkai ko ha toe loi. ʻOku ʻai ai pē ʻene polokalama, ʻasi ai pē kau toulekeleka. Ka ko e ʻuhi foki ʻoku tau ʻa e kau toulekeleka, ka ko e meimei ʻi ofi au ʻoku tau 80. Ka ko e ʻilo ʻoku meimei mate. Ka ko e kole au kia Poate. Taimi ko ē te ke hoko ai ko e palēmia. ʻIkai ke toe ha taha ia feʻunga mo e palēmia ko Poate. Taimi ko ē te ke palēmia ai. ʻUluaki meʻa pē te ke fai. Kole ke hiki e vāhenga kau toulekeleka. Ka ko e toe maʻu fuʻu ʻakau ʻo fua kovi pea tupu hake ʻikai ke ne lava fai hono fatongia, ha meʻa ʻe hoko. Te ke hanga leva ʻo ko tāmate. Kapau te ke tō haʻo fuʻu ʻakau ʻo lahi ko fua ko e fuʻu tava, ʻe fua fuʻu tava, pea fua maʻuiʻui. Pea ko e meʻa hoko, te ke toe hanga fuʻufuʻu, te toe fua lahi. Ko ia ai, Poate, ko e fakapapau atu kiate koe he pō ni. Ko e ʻosi fili ko eni ko e foʻi temi ʻa koe ʻe ua pea ke toki mālōlō. Ko e taki ai ʻa. Ko ia ai, ko e mata hope ni, ko e meʻa pē ia ʻaʻau. Ka ko e tau sio ki he fuʻu ʻakau ʻoku fua lelei, pea te ke fakafua tatau leva mata hope ni. He meʻa leva malanga tatau. Pea ʻoku ke meaʻi pē, kimuʻa pea ke hū ki he Fale Alea Tonga naʻa ke meʻa mai ʻo kemipeini holo ʻi homau ʻapi. Naʻe teʻeki ke ʻosi tuʻo taha mei au ia ki haʻo fakataha. Naʻe ʻosi pau pē ʻa ʻeku fili ia. Ko e mahaki ke u toe haʻu ʻo fanongo ʻi hoʻo fakaafe, kuo u ʻosi fakapapauʻi ko hoku fakafofonga koe ki Fale Alea Tonga. Pea hangehangē kiate au he efiafi ni ʻEiki Minisitā, naʻa ku ʻikai ke ke falala ki he kāinga ʻo Tauʻatemalu he efiafi ni. He ngali kuo fuʻu tokolahi ho kau muimui mai he efiafi ni. Ka ʻoku ou fakamanatu atu pē kiate kimoutolu kau muimui, kau poupou ʻEiki Minisitā. ʻOku ʻosi fakapapauʻi pē ʻe he kāinga Tauʻatemalu ko homau fakafofonga ke meʻa ʻi he sea fai tuʻutuʻuni. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻaonga haʻamau fili haʻamau fakafofonga, kae ngata pē ia he tēpile Fale Alea. ʻOku mau fiemaʻu homau fakafofonga ke meʻa ʻi he ʻū kapineti ko kinautolu te nau fai e tuʻutuʻuni ke fakalele hotau kiʻi fonua. Pea mau patapata ai, pea mau hakahaka ʻi Minisitā, he tō fohe ʻoku ke fai, he He taʻu naʻa ke fakafofongaʻi ai kimautolu he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ʻemau tōnounou pea mo ʻemau feʻamokaki ka ʻi ai hano tali. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi naʻa ke tāpuni ai matapā ki ha kole tokoni kiate koe. Ka ko e ʻumaʻaki haʻamau toe kumi ha taha ke mau toe fakakolekole foki. Pea ʻikai ke ngata ai, kāinga ʻUtulau, ʻoku tau lolotonga talitali hotau fale lālanga, tau fiemaʻu ke fakakakato. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke tau toe ō tautolu ia ʻo toe fakahemata holo, hili ko ia ʻoku fai pē ʻetau fakafofonga ʻa e ngāue ko ia ʻi heʻene siate folau ʻi he toʻu Fale Alea kuo tau situʻa ki ai. ʻIkai ke u toe toʻo e taimi ke toe lōloa ʻi Minisitā, he kuo mau ʻosi laveʻi pē ʻe mautolu ʻa e toʻo fatongia poto mo e fai fatongia hao, mo e fakafofongaʻi ʻa hotau vāhenga. Pea moʻoni pē ʻa e lea naʻa mau lele mei muʻa mei motu. Kapau ʻoku pehē kamata, huanoa ʻa e taʻu ʻe 12 ko eni ʻoku toe ko ē ke tau hanga ʻo tui. ʻI he ngaahi tokoni, mo e ngaahi fakaivia, mo e poako, mo e tangikē vai. Fakamālō atu, naʻa ku toki lave eni he tangikē vai, pea ʻoku ou fiefia. Ka ʻoku ou ʻilo naʻe toʻo mai ia mahalo ka siʻi hanu e kau meʻa ko ē naʻe toki ʻave ki ai. Ka ʻoku ou kole atu Sea, fakavaveʻi mai leva mei he ngaahi tangikē ko eni ke sio ki he ʻuha ko eni ʻe hoko mai ko eni. ʻOfa lahi atu, Minisitā, ʻofa atu Tulusi, kau mai Sea, kau mai Kosilio, pea pehē ki he kau muimui mo e kau folau kotoa pē. Pea pehē ki he tangataʻeiki faifekau, kau mai pīsope. Mo e tangataʻeiki fonua, fefineʻi fonua ʻUtulau. Tau ʻai ha toki fai pasipasi maʻa Poasi Tei, ʻo tau fakafofonga ia. Fakafofonga fika ʻuluaki ia maʻa Tongatapu 6, ʻi he Fale Alea 2225. Pasipasi ia. 2022, 2025. Leveleva e malanga tatau atu. Ngāue ʻoku ke fai mai he taʻu ʻe fitu ko eni. ʻOku ou nofo pē ʻo siofi hoʻo ngāue. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he ngāue lelei ʻoku ke fai. ʻUtulau, talu ʻeku kau mai ki he fili Fale Alea, naʻe teʻeki ai haʻaku fili au ki he Fale Alea. Fetōʻaki pē ʻeku fili au, naʻe teʻeki ai ha niʻihi ia te ne laveʻi mai hoku loto, mo e meʻa ʻoku ʻi ai hoku fakakaukau ʻe ʻaonga mai ki he kiʻi kolo masiva ko eni. Ka ʻoku ko e pole ʻa e feituʻu na ke hoko ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 6. Pea ʻoku ke hanga ʻo laveʻi homau loto. Pea ʻoku ou kole atu ʻUtulau, ko hotau fakafofonga eni. Fakamālō lahi, fakafofonga atu e fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kiate koe, ʻEiki Nōpele Fohe. Koeʻuhi ko e fuʻu koloa mahuʻinga ʻoku ke meʻa mai ʻaki he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui, ʻe ongo kotoa ki he loto ʻo e puke kotoa pē ʻoku ʻi tuʻa ʻi fale ni, ha tapa pē ʻoku ke fanongo mai mei ai. Ke tau muimui kotoa pē ki ai. Poasi Tei kotoa pē. Lea kotoa, Poasi Tei. Mālō. Ko pehē ange, ʻanenai he mai ki ko kānga. Open down floor. Talamai nautolu te ke ʻoatu ʻemau meʻalele. Ko e fuʻu tangikē ko ē mo e fuʻu hala ʻoku mou lue ai, mo e fuʻu fale ko ē. Ka ne ʻikai ʻa e minisitā heʻikai ʻasi ʻa puke ha taimi. Ka ʻoku ou fiefia au he ʻaho ni, ka ʻikai ke tokangaʻi ki he koloa pe ko e tāpuaki meʻaʻofa ʻoku ʻomai. Tau fili ha tangata ʻoku fofonga, mamali, fiefia. ʻE Minisitā, ko e ʻamanaki ko e meʻa mai. Kuo maʻu e hala ko au ia. ʻI hoʻo kuonga ko e Sea ʻo e Kaungāsilio, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ʻa e meʻa lelei taha ke ʻinasi ai e kāinga Tongatea. Pea ko e taha ʻo e lea naʻa ku fai, ʻoku ʻikai ke u laveʻi ʻe au pe toe ʻi ai ha taha ʻe tatau mo Poasi Tongatapu 6. Tuʻunga fakaʻatamai, tuʻunga fakalaumālie. Taukei, tau lahi, ʻene hoko ko hotau fakafofonga. Ko e ngaahi koloa ko ē ʻoku tau lolotonga hokohoko atu ai ʻa Tongatapu 6 ʻo fakapō mai pē mei he fakafofonga. Ko e fakafofonga pē ʻa Fakakoamui, Tuia mo ʻOsimeani. Ne ʻosi atu ʻetau tanu hala. Naʻe tokoni mai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻi hono tuʻunga ko e fakafofonga, ʻo ʻi ai e konga hotau hooni naʻe fakalelei. Ko e tuʻunga ko ē ʻo ʻetau tangikē vai foʻou, ʻoku ofi e kilu e fakamole, ʻoku toe teuteu mo ia ke ʻomai ʻo fetongi ʻetau tuʻunga tangikē lolotonga ukamea he taimi ni. ʻOmai mo e tangikē pelesitiki lita ʻe 27,000 hili hono fakatoʻo. Tau tuʻa melie, māhina kātoa, fakakakato ʻetau fili, hoko atu ʻa e tuʻunga ko ʻetau fakafofonga ʻo Tongatapu 6, Poasi Mataele, ʻe Vaimalama Taulapa. Mamata he polokalama pehē ni ʻi Matangiaku, kau sio hifo pē he taimi naʻe meʻa ai e minisitā, pe ko ʻetau fakafofonga. Naʻe ʻikai hanga ʻe taua, naʻe ʻikai ko haʻane kemipeini ʻaʻana. Ko ʻene foʻi fakamālō ʻataʻatā ki he vāhenga ʻi he falala naʻe ʻange maʻana he vahaʻa taimi ko eni ne fononga mai ai. Pea te fehuʻi mai, kae sio ange ʻa Fusipe ke ne lava tali e fehuʻi ko ia, ko ʻene lava paʻanga te mau fehuʻi mai ia. Ko e fehuʻi ʻe ua. Pea te tau ʻalu leva ki he konga fakaʻosi. ʻAsi, ʻoku ke lau fuʻu mahino pē he tau. Ko ia, ko ia, minisitā. Tau ʻai ke pasipasi ki ai. Toe ʻomai pē ʻe Mateaki kiate au ke fai e lea fakamālō. Pea ke u lea fakataha mo e lea naʻe fai ʻe Mateaki. ʻE lau minisitā ko e meʻa naʻa ke toe ongosia mai ai. Ko ia ʻoku ʻiate au ia ʻe tangataʻeiki minisitā, ko e meʻa naʻe toe meʻa mai ai ko ē. Ko e toe ko eni ʻosi maʻu ʻa Lomaiviti mo Haʻaloto pea mo Fua, mo ʻenau fili. Ko e teuteu pē ʻa hoʻo fai fili. Kae fai ko e fakahā, kae ko e hoko mai ko e taʻu ʻe fā hoko mai ko eni. ʻAi mau heni mai ko e fakamālō atu ʻo lava mai ki haʻo fai fakamālō he taʻu ʻe fā ko eni kuo ʻosi tuʻa. Mo toe teuteu, ke toe hoko atu he taʻu ʻe fā hoko mai. ʻE fakafofongaʻi koe mautolu, ngaahi ʻoku ke lava mo fai fakamālō, pea hangē ko ia, ko e kaveinga ko e tuʻu, ko koe ʻoku mahuʻinga. Kau fakamālō ki he minisitā, ngaahi ongoongo lelei, tau ʻinasi ai, taʻu ʻe fitu ko eni naʻa tau fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku tui ko e puli e ngaahi ngāue fakahoko ʻe he minisitā maʻatautolu, tau fakatauange pē, hangē ko e meʻa, ke tau fakatauange pē. ʻOku ʻikai ke u ngāue ʻiate au 218. ʻE fakatonga pē atu kole kiate koe hoʻo faingataʻaʻia. ʻOku ʻikai ke u toe talanoa ki ai, ka ʻoku ʻomai ke nounou ange koeʻuhi ko e taimi. Naʻa ke ala mai holoholoʻi hoku loʻimata, mo ke tokoniʻi kimautolu, pea ʻoku mau fie tangataʻaki ʻa e ngāue ko eni ke fai kiate kimautolu. Ko ia ai ʻe kāinga Matangiake mo Mapelu. ʻOku tokangaekina kitautolu ʻi he tapa kotoa pē. Mei he vaivai pē, ʻalu hake ki he fānau Palaimeli, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he tamai mo e faʻē. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu ki he fakafofonga, ʻoku ou pehē ke tau fili tautolu he fika ʻuluaki. Ko e hā ʻoku tau fiefia ai he ʻOku kole pē ke tau fakaikuiku ʻetau polokalama, ke tau talanoa ki he meʻa mahuʻinga taha ʻoku tau fakataha ai ʻi he efiafi ni. Kiate au ko e meʻa mahuʻinga ko e loto toʻa ʻa Poasi ke kei tuʻu ke hoko ko hotau fakafofonga ʻi he kahaʻu. Ko e fehuʻi lahi taha foki ʻoku fai ʻe he kakai, ko hai ʻa Poasi? ʻOku ne ʻaonga ka, ʻoku ne ʻaonga ki he fonua pe ʻikai? Ko e hisitōlia ʻosi fakahā ʻe Poasi ʻene ngaahi ngāue ki he fonua, ʻene ngaahi ngāue kiate kitautolu, ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi siasi, ki he ngaahi ako, ʻū hala puleʻanga ʻo Fitu kotoa. Pea ko e ngāue ʻoku mahuʻinga. ʻOku ngāue ʻoku faʻa ui ʻe tautolu ko e peisi ia ki he langa fakalakalaka ki he kahaʻu. Fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni ke u maʻu ha kiʻi fakamatala. Ko au ko ʻAtelea Kolosina, ko e motuʻa ʻōfisa kolo pē au mei Haʻalalo. Ko e taʻu eni ʻe 10 ʻeku ngāue fakaʻōfisa kolo he kolo ni. Pea ʻoku ou tui naʻe fepaki e kolo ni mo e faingataʻa lahi ʻaupito, ka ʻoku ou fakamālō ki he minisitā. Ko e konga lahi ʻemau fakaʻamu ki ai, taʻu ʻe fiha naʻa mau ngāue pē ki holo kapa pē. Pea ko e konga kelekele ko ē naʻe maʻu naʻe ʻikai ke feʻunga ia ke fai ʻa e langa, pea ʻoku ou tui naʻe meaʻi pē ia ʻe he minisitā. Ka naʻe fai feinga e minisitā ʻo lava pē ʻo ʻai homau kiʻi holo, pea ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia lahi taha. ʻA e faingamālie ko eni ke ʻai homau kiʻi holo, ko e taʻu eni meimei 40 tupu ʻa e feʻao ʻa e kolo ni mo e taʻe-ʻi-ai ha holo. Ko e fakamālō kia Minisitā kia Poasi Tei, ne ʻofa lahi ki homau kiʻi kāinga ni. Pea ʻoku ou tui ko e holo ʻaonga taha pē eni ʻi Tonga ni kātoa. ʻOku ʻikai pē ke toe avaava e holo ko eni ha ʻū meʻa ʻoku fai ai e finemātuʻa fefine. Fakamālō pē ko e ʻuhinga ko e tanu homau fanga kiʻi hala, ko e māmaʻuhila, ko e tangikē, tofu ia, ʻi heʻene tuʻu ko eni, toe siʻi pē kiʻi kakai toe ke nau maʻu ha faingamālie ki he tangikē. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku lava mai mo e fanga kiʻi ʻuhila, mo e ngaahi fanga kiʻi meʻa makehe pē, pehē ki heʻemau tangikē, ki he maʻuʻanga moʻui ki he vai, fakafiefia ʻaupito, ko e fakamālō lahi ki he minisitā kia Poasi Tei, pea ʻoku ou tui ko e ʻamanaki ko e fakafofonga lelei pē eni heʻene fakakaukau ke toe foki ki Fale Alea homau vāhenga ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ki he minisitā, mālō muʻa hoʻo tokoni, pea ʻoku hangē ko e tokoni ki he kau vaivai, meʻaʻofa ki he kau faingataʻaʻia, ʻiloʻi pē ia he kolo ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu e minisitā, ʻi he faingamālie ko eni kuo u maʻu ke ʻoatu e fakamālō ʻoku hoko ko e ʻōfisa kolo he kiʻi kolo ni. Mālō. Fili ia Poasi Tei, ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 6. Ou fili ʻi hoku tokoua ko eni, Poasi Tei, ke hoko ko hotau fakafofonga ki Tongatapu 6. Pea ʻikai ngata ai, ka ki Tonga ni kātoa, pea pehē ki hotau ngaahi fāmili, leva e malanga kau tau atu. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Siaosi Lotoʻaniu, ʻoku ou lea atu eni mei Peau Maʻa mei Haʻalalo, ʻoku ou Siasi Katolika, ʻoku ou loto eni ke fakamatala atu ʻa e lelei, ko e ʻuhinga ʻoku ou kei loto ai ke hoko ʻa Poasi Tei ko e fakafofonga, ko e ngaahi tokoni kehekehe naʻa ku sio mata ai, ʻi he tangikē vai, pehē foki ʻa e tanu e hala, pehē foki ʻa e fakalele ʻa e pō ako, ko e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku ou mātā ai ʻi he Tongatapu 6. Pea ʻoku ou loto lelei ʻi he lolotonga ni ke kei hoko atu ʻa Poasi Tei ko e fakafofonga, ke fakafofongaʻi au ʻi he fili ka hoko mai. Ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai atu, mālō ʻofa. Fili ia Poasi Tei. Fili ia Poasi Tei, ko e fakafofonga fika ʻuluaki ia ki he Tongatapu 6. Fili ia Poasi Tei, ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia ki he Tongatapu 6. Ko au Siosaia Fifita Tupou, ko e sea ʻo e Kosilio Fakakolo ʻa Lakeba. Fili ia Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 6. Fili ia Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 6. Fiefia faingamālie kuo u maʻu ke fakahoko atu e fatongia ko eni, ʻoku Fakakoloa ʻaki e motuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Melino Hemapoʻotonga Tangi. Ko e pule kolisi fakakolo au kolo ko Fatai. Pea ʻoku ou fakamafaiʻi au he kau polisi Tonga ke u hoko au ko e pule polisi fakakolo. Pea ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻeku kole kiate kimoutolu mou fili ʻia Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki ʻo e vāhenga Tongatapu 6. Mālō ʻaupito. Fili ʻa Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 6. Ko hoku hingoa ko Malolo Tupou, ko e ʻōfisa kolo au ʻa Puke. ʻIa, ʻoku ou fiefia ke maʻu faingamālie ko eni ke u fai ha kiʻi talamonū ki he tangata ko eni ko Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki mei Tongatapu 6. Ko ʻeku ʻōfisa kolo eni he taʻu ʻe 19 eni. Teʻeki ke u ngāue fakataha mo ha fakafofonga te u tui ko e fakafofonga lelei pehē hangē ko eni. Ne fai mai ʻū tokoni ki homau kolo. ʻIkai pē ke ngata ʻi he kakai kolo, kakai fefine, toʻutupu. ʻOku pehē ko e tangata lelei eni talu e hele ʻa e Fale Alea. Taʻu eni 19. ʻOku pehē ko e tangata lelei eni. Fakafofonga ia ʻoku tokoni mai ki homau kolo. ʻIa ʻoku pehē ko e teu ko eni e fili, ʻoku ʻi ai ʻeku talamonū kia Poasi. Fili ʻa Poasi Tei. Ko hoku hingoa ko Tēvita ʻOtolosengahi, pea ʻoku ou nofo pē ʻi Hofoa, ʻi he vāhenga fili Tongatapu 6. Pea ko au ʻoku mahuʻinga kia Poasi Tei. ʻOku ou fakapapauʻi te ne hoko ko e fakamalumalu kiate au mo hoku fāmili. Mei he ngaahi haʻahaʻa, mo e laʻalaʻā, mo e ʻuhoʻuho, mo e ngaahi meʻa fakapolitikale, fakaʻekonōmika, mo fakapaʻanga, ko au mo hoku fāmili te mau kei fiemālie pē mo malu ʻia Poasi Tei. Tau hao mei he ngaahi faingataʻa ʻo e nofo, ne ngaohi ʻa e hala ʻoku mau fiemālie ai, pea ʻomai mo e ngaahi tangikē ko e tokoni ki he ngaahi vāhenga Tongatapu 6. Lele pea mo e pō ako, ʻoku mau fiefia lahi ʻaupito ʻa e ngaahi fāmili ʻo Tongatapu 6 ʻi he fakalakalaka ʻa e ako. ʻOku ou tuʻu ʻi he houa ni ko e poupou kakato kia Poasi Tei. Mou fili ʻia Poasi Tei, vahe fili ʻa Tongatapu 6. Mālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko hoku hingoa ko Heuifanga Mataongo, ʻoku ou nofo ʻi he kolo ko eni ko Hofoa, ka ko e vāhenga ʻo e Tongatapu 6. ʻOku ou fiefia ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou maʻu, ke u kei vahevahe atu ai pē, pea mo ʻeku poupou ki he kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 6, ʻa Poasi Tei, pea ko ia ai Tongatapu 6, ʻi heʻeku poupou mo ʻeku naʻinaʻi atu kiate kimoutolu ʻi he teu ʻo e fili ʻo e uike kahaʻu na, ke tau fili ʻia Poasi Tei, ko e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo e Tongatapu 6, ko koe ʻoku mahuʻinga. ʻOfa atu. Fili ʻia Poasi Tei, ko e kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 6, ko koe ʻoku mahuʻinga. Hingoa kakato ko Viena Tauelangi, mei Kahoua. Pea ko e sea mālōlō au vāhenga Vainī kātoa. Mei Vainī ʻo lele mai ʻo mai ki Kahoua ni. Pea ʻoku ou nofo pē heni ʻoku ou poupouʻi ʻa Poasi Tei, ko hono ʻuhinga ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo fakakaukau pea lotuʻi ʻeku fili. He ʻoku ou ongoʻi pē ko e tangata eni ʻoku fakalangi, he ko hono hingoa pē ʻe taha eni. Tangataʻeiki minisitā hanga fakatōkilalo. ʻA ia ʻoku ou ʻiloʻi ʻene maʻu e moʻui loto fakaʻatamai, fakalaumālie. Fili ʻa Poasi Tei ko e fakafofonga kanititeiti fika ʻuluaki ʻa Tongatapu 6. Fiefia lahi he faingamālie kuo maʻu. Ko hoku hingoa ko ʻElone Pahulu. Kolo ʻoku ou ʻi ai ko Kahoua. Taʻu eni ʻe 42 ʻeku nofo ʻi he feituʻu ni. Pea ʻoku ou ongoʻi e fiefia lahi ko e faingamālie ʻoku ou lava maʻu. ʻI he ngāue kuo fai ʻi he kolo ni, ne hoko ia ko ha meʻa fakafiefia, mo ha ngaahi meʻa fakalavameʻa kia kimautolu, mo e kiʻi fāmili ʻi heʻemau nofo ʻi he feituʻu ni. ʻIkai pē ke ngata ai, kuo haʻu ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ngaahi feʻunuaki he fakakaukau ʻi he ngāue fakafonua, pea kau ai e fili fakafofonga, naʻa mau loto mo hoku kiʻi fāmili ke mau fili ha taha pē te mau loto ki ai. Naʻa mau ʻalu pē mau fakakaukau, pea mau fakakaukau pē ki he tokotaha pē, ʻa ia ko Poasi Tei. ʻOku ou ongoʻi fiefia lahi ke u fili ʻa Poasi Tei ko e fakafofonga Fale Alea ki Tongatapu 6. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻeku kau he efiafi fakakoloa ko eni. Ko hoku hingoa ko Huʻavai Maʻumeafoʻou Kafoa. ʻOku ou nofo ʻi Lomaiviti, Tongatapu 6. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u fili ʻa Poasi Tei, ko e ʻuhinga ko e tangata ʻoku lotu. Pea ʻoku fofonga ngofua ki he kakai kotoa pē. ʻIkai ke filifilimānako, ʻofa e taha kotoa pē. Pea ʻoku ou fiefia, fakataha pē mo hoku kiʻi fāmili kotoa, ke mau fili ʻa Poasi Tei. He ko e siana ʻoku tokoni lahi ʻi he Tongatapu 6. Mo e fāmili kotoa pē. Ka hoko ha ʻapisia tatau pē ko ha siasi, ʻoku ʻi ai ʻa Poasi Tei. Ko e meʻa ʻoku ou sio mo vakai ki ai, ʻoku muʻomuʻa ʻene ʻofa, ko e ʻuhinga ko ʻene lotu. Pea ko e ʻuhinga pē, ko e fiemaʻu ia ʻa e tuʻi, ke tau fai ha fili fakapotopoto. Pea ko e fakapotopoto taha eni, ʻoku ou fili ʻa Poasi Tei, ko e tokotaha ia ʻoku ou totonu ia ke u fakahū ki he Fale Alea ʻo Tonga, ke ʻave ʻa e leʻo ʻo e kakai kotoa pē, Tongatapu 6. Koeʻuhi ko ia ʻe tokoni lahi he tapa kotoa pē ʻo e kakai ʻo Tongatapu 6, tatau pē ko hai. Ko ia ai ʻoku ou fiefia ke u fili ʻa Poasi Tei. ʻOku ou fili ʻa Poasi Tei ko e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 6. Mau fili ʻa Poasi Tei, fika ʻuluaki, Tongatapu 6. Ko hoku hingoa ko Hepi Vakameilalo mei Tulau. Te u fili ʻa Poasi Tei ko e kanititeiti ʻo e vahe Tapu 6, fika ʻuluaki. Ko hoku hingoa ko Seini Lepa Vakameilalo. Ko au te u fili ʻa Poasi Tei ko e kanititeiti fika ʻuluaki Tongatapu 6. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Watesoni Craig Funaki, lele mai pē mei Kahoua, Liahona. ʻOku ou loto ke u fie fakafofongaʻi atu ʻa kimautolu, ʻa e siʻi kau faifekau pē mei he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻa lava ke mau loka ʻo lava e taʻu ʻe tolu ʻemau fakapaea ʻi he fonua ko ia ko ʻAfilika. Ka ne taʻeʻoua e ngaahi tokoni naʻe fakahoko ʻe Poasi Tei kae ʻumaʻā e Palēmia, pea mo e puleʻanga, naʻe ʻikai ke lava ke mau foki mai ʻo feohi fiefia mo homau fāmili. Ne mau fakapaea e toko 12 ʻiate kimautolu ʻi he vahefonua ʻAfilika ʻi Sēmipia, Lusaka. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he puleʻanga, Palēmia kae tautautefito kiate koe Poasi Tei, ko Koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mau lave ai, lava ke mau foki mai ai ki Tonga ni ʻo feohi fiefia mo homau fāmili. Talamonū atu kiate koe Poasi Tei, koeʻuhi ko e teuaki atu ko ia e fili, ʻoku mau maʻu ha ʻofa lahi kiate koe, mālō. Fili ʻa Poasi Tei, kanititeiti fika ʻuluaki, Tongatapu 6. ʻOku ou poupou ki he tuku fonua. ʻOku ou poupou ki he fale ʻo e tuʻi pea mo e houʻeiki. Ko ʻetau hanganaki atu eni ke tau fili haʻatau fakafofonga ki he Fale Alea ʻa Tonga. Tō folofola ʻEne ʻAfio, ʻoku mahuʻinga ke tau fai ʻa e fili fakapotopoto. ʻOku ou fie fakahoko atu eni ʻeku poupou peseti ʻe 100 kia Poasi Mataele Tei, ko e fakafofonga lolotonga, ka ko e ʻEiki Minisitā, ka ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 6. Kimuʻa ke u fai ʻeku fili, kuo pau ke u fakapapauʻi ha tokotaha feʻunga ke ne hoko ko hoku fakafofonga maʻa Tongatapu 6. ʻUluaki, ko ha taha ʻoku ʻofa ʻOtua pea tui faka-Kalisitiane. Ua, ko ha taha ʻoku ne maʻu pea teuteuʻi fakaʻotua ia ke ne maʻu ha maama feʻunga ke ne hoko ko ha Fale Alea ʻo Tonga. Ko ia ai ʻoku ʻoatu ʻeku poupou ko eni ki he fakafofonga ko eni, Poasi Mataele Tei, ke ne hoko ko e fakafofonga ʻi heʻene tui ʻOtua, ʻi heʻene ngāue mālohi, ʻi heʻene tokoni maʻa e faingataʻaʻia, pehē ki he kāinga mo e kakai kotoa pē ʻo Tongatapu 6 pea mo e fonua. ʻOku ne tau tui ko e tokotaha feʻunga eni ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi kitautolu maʻa Tongatapu 6, pea pehē ki he puleʻanga mo e ngaahi ngāue. Tongatapu 6, ʻave hoʻo fili ke ke fili ke ʻaonga, pea ke fili ki ha taha feʻunga maʻa e ngāue. Mālō ʻaupito.